Bharat Mata ki. Habe Teron hai-etlo ma? Habe Teron hai-etlo ma? Habe Teron amahang hai-etlo ma? Habe Teron amahang hai-etlo ma? Karbi Anglong pahai nang ma? Karbi Anglong pahai nang ma? Habe Teron apharman pini vote terek mate laso election aphuthak nangji nang tarik 9 aphuthak pini katu kave rat ameipi pini padoponlo. Lasi laso arat ameipi along pini che-ongdung arat chengrumlo. Lapen nang an atum ke pini laso along Bharatiya Janata Party mesen pu kematha pen pini penang an abang puta pini joining ta dolo. Laso along ke hailo alanglitum ta mathalo je kaprek aparty le dun ta pini itum kaprek aparty dun pen itum akejoi kelong hu atovar theklongle pu ajoine si pini ilitum lo mesen mesen aning chirui pensi itum lo pini nang joining dunlo. Alangtum ta choro parpiklo. Lapen ilitum pini ada kevang ilitum Doctor Tuliram Ronghang ning chethe parpik itum a CM alang kedamtang an tame Karbi Anglong arat aphan Team Karbi Anglong pen keklem pon akam mesen ajoine pini amuluk an anivang kevang lang kili ason dun toilo. Lapen ladak pini ra kevang tame itum Doctor Habe Teron haivekpo lapen haiji pusi kadokave ta ning checheplong si kadokave atum anta alangliphan chorolo. Lasi non tame itum Bharatiya Janata Party dokok ajoine pen itum kadokave so-arlo atum aphan punon kadokave rat aphan tame kang kepachingri lapen kelangpon a-scheme dopik. Laso aphuthak an tame neliphan tame isi nangpiponlo. La itum Amri LAC along 112 along laso LAC along CPN pu alamthe lapen so-arlo campaign aphuthak neliphan in-charge nangpipo. Laso ajoine si pini ladak Rongpangbong ahavar along mate ladak rat pi amei along tame nangchetong longlo. Lasi penang an nelitum aphan penang korte atum aphan neli so-arlo aphuthak kosonsi klempon nangji ma lapen kelongtang scheme ta do-olo. Sitame kelongle scheme dopiklang. Laso scheme aphuthak kelong thai nangji aphansi nelitum knowledge pilo, alangtum kamatha ajakong pilo, laso matha ajakong do pen alangtum kenangji ason an mate government pi scheme an deng-et pen pini deng pen itum longpo pusi alangtum aphan neli choro parpiklo. Lapen an abang pu pini itum photo thai ponlonglo, alangtum than ponlonglo. Si kevang arni an tame itum kelong nangji so-arlo atum sera do ponlong. Non 1000 along pen 2500 along aphan. 2500 pen suri Teron ta mesen a-position si damji pusi nung cholo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat mate itum la Amri arat atum ta matha nangmo. Non apor ilitum kemanghu nangji akaprek APHLC ta ho Congress ta ho pu alam ke itum kesorsa dam parlamli. Seta kechini nang ke non haibom aparty mesen lapen me-et. Lapen itum aparty Tribal Engine pu alam ke kadokave ta chinilo. Central ta ilitum BJP sorkar, Assam ta ilitum BJP sorkar, ladak Karbi Anglong, Team Karbi Anglong ta ilitum BJP sorkar. Lasi kadokave anta pini dak ketong an ta chorolo lapen ansose mane atum kaprek party dolong ta pini penang mong bang era ilitum Bharatiya Janata Party aphan pehai nang, itum Doctor Habe Teron mesen me-et pen pehai nang pusi neli ahin pen tame kadokave anta choro chelam pen ton ton. Ton labangso triple engine pu mohet jong nangli kipu pon tangte laso triple engine la kasolai bom ahut article ahin pen kopi puji? Article 244A aphuthak tame ilitum MP Amarsing Tisso tame laso abir epepasi lo mate kachingkiji aphan tame alangli dak assembly along ta ponlo, laso aphuthak ta klem ponbomlo. Lasi ilitum la Article 244 ka-implement ta klem ponbom lapen laso Article 244 implement melang setame rat atum kereng nangkok, hemprek longlelang seta laso angbong cholong nangji, junlong nangji, tovar nangji, me nangji, kenangji ason an kami kacharli atum aphanta sai dengpon nangji pu angton isi pen isi langponbomlo. Lasi hemprek aphanta matha pon klem ponbom lapen rat aphan kachari aphanta klem ponbom. Lasi lason thot sorkar keme pu neli ta theklonglelang pen manjok atum ta lasonsi mathai bon pu chinine nang la. Pen choro nang alanglitum aphan. Athema alanglitum aphan ikejapon mesen pen nelitum kedamtang apor an sitame neli aphrang ke lake opposition party along dolo. Tame neliphan akerap mate akaring me neli along vangve. Vangve adim kopilo. Alanglitum neliphan kachubai mate kachurai alam sa, sai sese thanlo. Tame pini arni ilitum Bharat Janata Party mate BJP aphan kekroi korte lapen ningje atum an aphan neli ning arongpiklo, mate alanglitum aphan kethe ding aphanta neli choropiklo. Itum kachinghon nei mate aman kethe nei itum asar Tuliram Ronghang ikejapon akam mate ikejapon ajam neli ning ingsap. Athema kedamtang apor an ke ilitum Congress ahut ta ningkan 15 alanglitum ruling along dolo. Tame ilitum aphan thangnak rong rup kachingthur sai thung nangpipe. Tame neli kedamtang menang apor dolo opposition along tame. Tame alanglitum along pen neli sikai isi lapen sikai hini mate neli kopuloma kamatha damji a development amakha ta neli long thekthe. Neli kelong dam kopilo, alanglitum kedamtang ASDC arni ningkan 10 15 alangtum charilo. Sitame alanglitum kachibohong, kachingchik, mate kachiboycott penke non ason di Congress lapen APHLC latum alliance dunlo suta. Sitame alangtum kopilo aphengno ke chithor phunlo. Chithor phun aputhak non abang ke kosonsi nangplangthu, ASDC abang ke amen amung ta vang un-edetlo. Sitame ne choro parlo pini arni itum aphan ikejapon, itum asongja Tuliram Ronghang, itum Doctor Tuliram Ronghang kehai abang ke mesen, itum aphan kacharbo kachangchek ta, itum aphan ejaje, pen ke kachesam asai jaje, kosonsi Karbi Anglong arat, mohila lapen korte ingjir atum kereng nangji, mate kemesen nangji, Karbi Anglong kachingthur nangji, avarsai itum aphan kipi apot alangphan neli chorolo, lasi neli alam thik ong ta neli ningjedam petpelo,